Самбанат уралдахи арын 20-нд арын 12-нд Барксаа дөттэй төмөр махрууд өдөр байна. Энэ өдөрнө сахил санаа ортны хүлүүдэр өмнө дөртөө дэд номсхода сахил хүртгода бисл бүтэлхода ханын кэрэг бүтэхда хату ширүүн юмнууди номодо номод хохода дэсний номод хохода энэ өдөр байна. Харвэдэжгэн хада зэхэд өвхөдөө хэн күнтэй шурхар байна. Өндөрнө морин нохойжнуудтай могой гэхэ бишинжүүнүүдтэй. Эвэлгийн зөвчөн дуганда таван харуулга, маню дуганда зуро юро торжудба, жүд дуганда таван харуулга, бурайт харуулдар хурулдахан үлгүй ихтэй явагдый.